wodą, czy przez milicjanta, czy ubeka. Te ofiary to także ci, o których zapominamy, ci, którzy wracali po 2, 3, 4 latach. A nie kto słycha. To co pokazać, wiele ludzi było. W drodze zmarł. Jak długo on tam był i miał nadzieję, że wróci, ten organizm się jakoś mobilizował jeszcze. I teraz nagle on się dowiaduje, tak, już jedziesz, za 2 dni przyjedzie wagon, jedziecie do domu. I nagle w tym wagonie jadę do domu, koniec męki, mej męczarni, a ta droga trwała i to już wsiadł i nie dojechał. Ogromna ilość, coraz więcej jest relacji o tym, jak wiele osób zmarło w drodze powrotu. Następna nieznana liczba to jest ci, którzy szczęśliwie dojechali, ale jak tu wrócił, to często w takim stanie, że po kilku miesiącach, po kilku tygodniach umierał. I niestety